FM 95 Blö Brjálbreki Já, Brjálbreki sællvinur auði hérna í FM 95 Blö Blessar Blessar, hvað segir kallinn? Ég góður Nei, ekki? Já Hvað? Eruð lægið síðan lust á? Já, þetta ekki Steindi Junior? Já Þetta mjög nett lag, ég mæði fyrir því núna Já, hérna geðið fítgur Já Já, þetta skemmtilegt lag Steindi algjör mestari Já, já, Steindi kann þetta alveg Já, þetta nett lag, svo skjótar hann Friðrik Dóri í endan Já, þú gaman af því Já, frændi minn var einu svona vinna með Friðrik Dóri og hann víst Hérna ógeðslega merkilegu með þessi Nú, ok, æjæ Yeah, já, ég í það, en ég svolítið gaman þessi, ég að við ekki að Já, ég þekki frekka vel og hann er alls ekki góð með þessi, þetta skemmtilegur drákur Ok, en hérna, Sveppi með þér? Nei, ég, brjáð, Sveppi með mér á þriðutum, það fimmtudagur í dag, Hjörvar haflaði með mér núna Ok, ok, ég nefnilega með smá hugmynd fyrir Sveppa Já, þú, já Kannski þáttur með mér og Sveppa Já Það sem ég fyrir undir útlanda Já Og kannski fríkum úti og eitthvað og látum einhver útlendinga að drekka ógeðstriki Já, þetta skemmtileg hugmynd hér og hérna þú ræðir hana bara við Sveppa Já, ég meina, kannski þú ítir þessi áðunum Nei, ég veit bara Sveppi hefur engan áhuga því Það hérna, hann er búið með þetta Við vorum með þetta í 70 mínútum á strákanum og þetta okay. búið Já. Nei, en ég samt þegar þá alltaf að eitthvað að djóka sko Já, hvað er að þetta kallinum? Já, ég var með smá dæmi núna melgina Nú? Nú í gegn Nú? Þetta fólk sem grenja á hlátri Já, ok, hvað hérna? Ég með smá jóla þeim að núna Nú, já, ég ætla að leggað með jólin Aðeins, já, bara í uppistandinu mínu Já, megum við heyra hérna, ég finn í fimm blöð Já, já Já, hvað er með það? Hvað er máli með það að vera alltaf að ljúga eða börnum að sé til jólasvinnar? Ég meina, þetta bara eitthvað eitt gæi sem á komið með eitthvað í skóin enda öllum Það ekki tægt Búið? Nei, svo held ég áfram Já, ok en, Og hvað máli með nöfnin á sem jólasinnum? Gluggagær Á ekki voru löngu búið að henda honum í steinin Já, þetta er klassaprogram hér Er þetta jóla Sýst ekki, gluggagær bandarinn alveg Fólk grenni og látri yfir honum Já, hann hefur slegið gegn hann Þannig að þessari veslu, hvar var þessi veslu ef ég má spyrja? Hjá frænda mínum Já, út að það skemmt á frænda hennum Já, hérna Já, þessu, ég var bara hraun yfir jólasveinuna Já, það fyndi Hraun yfir þó Já, skemmtilegt En ég, herri, svo sá ég þú ert á Twitter Er þetta þú eða er eitthvað að þykjast vera þú á Twitter eða? Það er eitthvað fáið að þykjast vera ég hef aldrei farið inn á þetta Já, ok, þannig að þetta er ekki þú Nei Já, því ég sá hérna að þú skrifar og varð með klamydíu Ég var mynd Hver sagði það? Nú, sá sem er þykjast vera þú inn á Twitter Nei, þú veist, ég hérna Æ, kærast að mín smitaði með þessu klamið í ennett skiptið Hæ? Æ, hún svo voða mikið alltaf Þegar hún fæ sér glas, þá fyrir hún alltaf að vera með okkur öðrum gæjum Á, ok, það er skemmtilegt Þetta, hún alveg veik fyrir svona korfubollagæjum Já, já, brjá, hérna, já, ok, útkom, já Þannig, hérna, það var alltaf í lagi Þegar mér dyrka korfubolla sjálfur Já, hressandi Þannig að gæjin sem Og hérna, skrifa á bolta fyrir mjög allt, þannig að þetta skiptir ekki öllum máli. Er ekki í lagi? Þetta mjög pyrrandi. Já, ég bara, já, ok. Þetta mjög pyrrandi, sko. Já, það alltaf gaman að heyri þig, Brjánn, það En hérna, ég með meira. Jú? Já, já. Hvað er með ég það? Ég fór í veiðiferð í hérna, sumar og með Gunna, vinur mínum. Já. Og hérna, ég ákaði að skilja leifinn minn bara eftir heima og var bara að veiða í róleitunum. Já. Hringir síminn Ég bara, svara í síminn og svara bara svona, hvað? Þá segir maðurinn hann á henni línu, ertu með leyfi? Ég verð svolítið pyrraður, nei, hann bara heima í bænum Og var svolítið pyrraður, þá sagði hann Nei, ég var að meina veiðileyfi Og ég, já, og ég með veiðileyfið Já, er þetta brandari? Nei, þetta gerist í alvörunni Ha? Þetta gerist í alvörunni Nei, þetta gerist ekki, verðst ekki að þessu byrli Svo hérna Hérna, það er allir að tala Egil Gils núna, ég hringdi hann í vikunni Já Mér vantaði Egil Smalt og Appelsín Þannig ég hringdi bara í hann Já, þetta er skemmtilegt Hérna, þetta er hressandi hér Hann hérna, alveg grenja og látri þegar ég sagði þetta Já, ég trúi því, honum að fyndist þetta mjög fyndið og upplíkandi Já, hérna, já, herri, svo er að ljótt með vinkunum mína Nú Hún var að kaupa sér Ford Kuga
Herru Brjánn, það var hrikalega gaman að heyri þér, við þurfum að halda áfram með þáttinn og hérna Hún keypti sér bíl sem heitir Ford Kuga Já, þetta Og svo spurði einn vinur minn hana, herru, eyðir hann miklu? Nei, þá sagði ég, nei, en hann kúkar að bíla Nei, þetta hættu þessu, Brjánn, já, það var ógæslega Ég veit hvernig bíl, ég myndi freka vilja eiga Ég myndi freka vilja eiga Volkswagen Boru Já, þetta er skemmtilegur humar, Bora og Kuga og svona Hvaða lag? Fæ ég hérna Crazy Bastard með Sveppa Æ, þegið, Brjánn, ég heyri þér næstu viku Takk Hryggalega gaman að heyri þér Takkjalega Ok, bye Bye En já, þetta var Brjánn Breki, vinur minn Fáum lag